ma ütlen mõned mõtted, mis võivad olla ka seemneks maaelu edendamiseks. Ta päris kindel on see, et kui ei ole võimalik teha midagi produktiivset, mille eest on teised, mida teised vajavad, siis raha ei saa. Ja siis ei ole palka ja siis ei saa elada ju. Tööhõive on kaasaegses ühiskonnas niisugune paratamatus. Võimalik on elada peostuhu. Elad üksi ja ei tee välja sellest, mis toimub ümber ringi. Aga see on põgenemise vorm. Nüüd, mida siis teha? Kõigepealt peilida välja kõik see, miks maainimese töö on muutunud mõttetuks. Aga sellepärast, et ta ei saa oma tegevuse produkti anda tarbijale üle. See võetakse tegest vahepeal ära. Raha saab see, kes annab lõpp-produkti tarbijale kätte. Näiteks on see Lõuna-Eestis see Nopri talu. Väga, väga lihtne näide. Tiilo sai algus ka ju piima eest natuke sinte ja kõik. Kroone ei saanud. Ta hakkas raha saama ja on nüüd tuhu ümbruskonnast küllaltki tõsine tööandja. See talu tänu sellele, et nad müüvad, viivad toote valmis toodanguni ja siis müüvad seda. Siis saab raha ka. Ja see on siiski, see on idee nüüd, mis suureks lahti alutada. Nüüd küsimus, aga mida siis teha ja kuidas ja mida järgi vajadus on? Metsad, aiad, täis igasugust saadusi. Pole mõtet kasvatada, kui sa ei saa selle tulemuse eest raha. Aga see konstruktsioon ise on vale. Järelikult peab looma vahele siia riikliku varustussüsteemi, riikliku kokkuostussüsteemi, turustussüsteemi. Enne sõda oli kõik, oli muna eksport, või eksport, liha eksport. Need olid olemas riiklikud süsteemid. Mina ei ütle niimoodi, et eraomand on püha ja puutumatu. Püha ja puutumatu on kõik see, mis on ausal teel saadud. See on pettuse ja varguse teel saadud, see ei ole püha ja puutumatu. Ja nüüd järelikult, kui riik abstraheerub vajadusest väiketootjat toetada, siis ei ole võimalik Eesti maa elamiskõlblikuna hoida. Nii. Teine asi, ma arvan, et tuleks luua väike seadmete süsteem, tootmise süsteem ja luua väike seadmeid kuivatamiseks, jahvatamiseks ja niimoodi, et see on see eelmise jutu jätkuks nüüd, et pakendada ka juurde ja sealt juba turule. Põhiküsimuseks ei ole tootmine, põhiküsimuseks on müümine. Müümine. Näete, kui see müümise osa jääb käsitlemata ja kõik see, mis on sinna tootmise ja müümise vahel, on läbi süsteemiks mõtlemata, siis välja ei rabele. Mina ei näe mitte mingist võimalust.